Aphrangsi neli channel kelangver atum aphan neli suri sura kardom pajirlo, kardom. Nanglitum alom si kosonson lo ma jo, nelitum ke pini penan laso chili jo krepho ni krepho plenglo. Hako ason kali, non alom achili ke di artificial side mane he. La ni krepho te ha hor pi vek vek nai, lasi non neli ke hor pilo jo. Lasi nanglitum alom kosonson lo ma, hako ateng te prap ong lang pusi pu athe non halaki prap damde lang. Halaki aphrangsi chili abang ke varta 15 days an le-etlo jo. Lasi non abang ke hor pi angdeng ano jo nangtum. Chili abang ke di lang pangsi pamat chili abang vardetlo. Lapen, o kali, chili var ke lang asok bar binang yangchom. Amat chili vardetlo anke lapen tu ke arve ave pinlo anke hala chili ke hor pin amo di. Jo krepho ni krepho plenglo lata hala, Dokmoka aber. Chili kelang pusi, purisi pula di. Jo non pini anta lang nangli pinlang, tractor na hadi bai stand jo abi jang jo, abi jang lo jo ke. Lake Dokmoka lapu aber ni china ni jang na polo. Dokmoka to ni jang na polo. Non parla por hai ke bata. Ampo puri pa na tractor hai bata abi jang tung. Abi jang tung. Nangtum alom koson ma, abi jang alom ni jang.